Assalamu alaikum. Lankasama Forum for UDP, ŋa ali bee kontoŋ. Kontondiroo koolaa, yaamaroo niŋ kacaa meŋ waati waati n ka a ke forumoo kono, ate wo kuma kiliŋo naata wo le fanaŋ na ka continuer. Niŋ baadiŋ forumoo moolu, mennu be deyiriŋ wo, mennu ka kacaa ke, mennu ka contributionoo ke, ŋa ali bee kontoŋ. N na kontondiroo futa la moo bee ma, sako n na UDP nkoolu mennu be URR, n na UDP nkoolu mennu be LRR, n na UDP nkoolu mennu be Makate, n na UDP nkoolu mennu be Badubu, n na UDP nkoolu mennu be Jokadu, Kiyaŋ, Jaara fo Kombo, aniŋ dulaa bee to, Fuladu, Ɲaamina, Ɲaani, Wulli, Sandu, Kantoora Banko, n be kontondiroo ke la Sakuna Kantoora Saame kotoo to, n be ali kontoŋ na, ali niŋ Gaarawolonkoolu bee, n be ali bee kontoŋ na. N be Sirifu Keba Habasi la family moolu, n be i kontoŋ na. Dinkeemaa Lamin Fati, n be i bee kontoŋ na, ŋa naa n na suwo kono jee. Banjara Fati ɲolu, ŋa ali bee kontoŋ, moo wo moo niŋ be jee ka taa fo n na Saame Kunda ɲolu, ŋa moolu bee kontoŋ, Sukuto to ŋa moo bee kontoŋ. Niŋ n banta wo kontondiroo la, n si naa tenteŋ ali ye kacaa la, kacaa meŋ ka muŋ na ko Adama Barrow keeɲaa Gambia bankoo kaŋ. M maŋ a loŋ Gambia diŋolu ali ye a je ɲaadii le. Gambia diŋolu, dukare ali ŋa ɲiŋ bondi sondomoo to, ka a fo ko kaari be patii kaari le, nte te bo la wo patiyo to, ŋa naa ate la patiyo to, hani ali ŋa jiibeeroo le ke. Ŋa a je ko Saa Dawda a tiloo wo tambita le. Yaya Jammeh tiloo wo tambita le. Yoo, ɲiŋ tili fuloolu muumeo bee ŋa muŋ ne je jee, ŋa muŋ ne understand jee, ɲiŋ ne mu miirayaa ti. Niŋ i ye a moyi bankoo politikoo, i ka a miira teŋ ne. Jawara tiloo ŋa muŋ ne je? Yaya Jammeh tiloo ŋa muŋ ne je? Aniŋ ɲiŋ Adama Barrow tiloo bii ŋa muŋ ne je? N be muŋ ne je kaŋ? Yoo, woto duniyaa ka faliŋ faliŋ ne. Duniyaa ka faliŋ faliŋ ne de. Woto niŋ faliŋ faliŋo be keriŋ, ntolu mennu fanaŋ be Gambia bankoo kaŋ, ali ŋa feeroo ke ŋa faliŋ. Haa, ŋa faliŋ faliŋolu ke. N ka le kuwolu faliŋ faliŋ, moomooroo le mu, fo n si taa beŋ doo fee, bayiri ɲiŋ doo keta n bulu suutoloo ɲinoo le ti. Ŋa a moomoo ŋa ɲoŋ ne yirikitiŋo la, fanoo keta waatoo meŋ na ŋa a duŋ taa to a maŋ mala. Wo le mu Adama Barrow ti, biriŋ ntolu ye ɲoŋ ne yirikitiŋo la n naata ŋa a duŋ taa to ate maŋ mala noo. Wo le keta Adama Barrow ti, Adama Barrow maŋ mala noo de. Yoo, woto saayiŋ, ali ŋa feeroo ke baŋ, ŋa doo fanaŋ tomboŋ. Ŋa a daŋ ɲiŋ to, niŋ ŋa moo meŋ tomboŋ sanji 10, niŋ i ye sanji 5 ke, niŋ ŋa i jiibee, i la dookuwo beteyaata domandiŋ, n si i murundi noo jee, i ye sanji 5 doo ke, niŋ a keta 10, ŋa ite moomoo bondi jee, doo koteŋ ye naa, i ye dookuu ke wo, i maŋ dookuu ke wo, ŋa ite bondi jee. Hani a ye a tara bii, UDP ye Ousainou Darboe le tomboŋ, sanji 5 kiliŋ, niŋ a ye wo ke sanji 5 fulanjaŋo, ŋa a jiibee, niŋ ŋa a jiibee a la sanji 5 foloo, a maŋ dookuu ke. Sanji 5 fulanjaŋo ŋa a bondi jee. Yoo, niŋ n maŋ a bondi noo duŋ, niŋ a ye wo sanji 5 ke jee, a keta sanji 10, a te taa daafaŋo le maa la ka a fo n be loo la le koteke. Komeŋ Adama Barrow be ɲiŋ mennu fo kaŋ teŋ, niŋ moolu be bankoo la constitutionoo la kumoo fo la, ɲaŋ na luwaa meŋ ye a loŋ ko bankoo ɲaŋ na mara la wo la, ate ka tara taaliŋ laa la. Adama la kuwo ye nte kawakuyaa, ate ka tara taaliŋ laa la. Nte maŋ a loŋ muŋ ne ye a tinna Adama ye taa, a ye ke ɲiŋ bii jamaana moo ti, a ye duŋ tubaabu karaŋo la, a ye karaŋ, a ye jii, a ye naa ke moo ti, moo meŋ na miirayaaroo maŋ jamfa koteke. A ka i miira ko komeŋ moo meŋ a maŋ tubaaboo faŋo karaŋ, a maŋ faamuyaaroo soto, wo a maŋ taama. Bari hani a taamata le. Anduŋ a ye tubaabu karaŋo meŋ ke a ye faamuyaaroo, bari a ɲimma taniyaata le, a jawuyaata le. Because kodoo, a ye wo le kanu ka tembe hadamadiŋyaa kaŋ. Adama Barrow, Gambiyankoolu la president Adama Barrow, a ye kodoo le kanu ka tambi hadamadiŋyaa kaŋ. Kodoo a ye wo le kanu ka tambi hadamadiŋo niyo la boo kaŋ. Kodoo a ye wo le kanu ka tambi a la duniyaa feŋo bee kaŋ, ɲiŋ Adama Barrow. Adama Barrow ye kodoo le kanu de. Anduŋ kodoo jarita a ye, a ye moo faa. Kodoo jarata a ye kuwo bee ke. Bayiri kodoo jarata a ye ɲiŋ na, Mansa Sumara ko a ye dendikoo duŋ ne tili 10 a buka sali. A ye wo bee ke puru Adama Barrow la mansayaa la, aduŋ a be wo ke la, Adama bota wo kalama le ko ɲiŋ be ɲiŋ ne ke kaŋ. Wo kibaaroo fanaŋ, n be lamoyi ka wo kibaaroo la, n tuloo ye a moyi. I ko ka n feelita ɲolu. N feelita ɲolu. Ɲaaboo Jawu Yaamaa Siiboo moolu. Niŋ i ye Mandinkoolu ka a meŋ ye Ɲaaboo Jawu Yaamaa Siiboo. I ye feŋo je moo bulu, ite maŋ a soto noo, i ye a jawuyaa a kaŋ. Doyi. Patii mennu loota sanji 40 niŋ koo, i be murumburuŋ na hani 1% bankoo kaŋ i maŋ a soto noo. Wolu fanaŋ ko ka loo, i ka i sisoo lipa, fo ka a fo ko UDP niŋ NPP le tarata fitinoo la, wo le ye a tinna haa m maŋ constitution kendoo londi noo, wo le ye a tinna député buŋ kono m maŋ luwaalu faliŋ noo. Wo ɲoŋ miirayaa kenseŋ ne be keriŋ. I ye a loŋ doyi wo. Ndeysaan. Alamaa Ala ye m bee deemaa doroŋ. Hadamadiŋo, niŋ Ala ye i ke haasidoo ti, Ala ye i ke moo jawoo ti. Haa, Ala ye i ke haasidoo ti, a ye i ke moo jawoo ti, i ka tara teŋ ne. Moolu la kayiroo, ite ka tara moolu bayi la wo le bala. Doyi keta wo le ti de, doyi keta ntolu bulu wo le ti. Moolu la kayiroo, a ka m bayi a bala le. Niŋ a ye a jiibee m maŋ na kayiroo soto la daameŋ, a ye finti ɲaato jee, a ye naafikiyaa ke jee. Moolu niŋ Adama Barrow loota jaŋ ne, ŋa a yitandi ko a te bo la. A ye bo, sanji 3 ɲiŋ, hekat, sanji 3 ɲiŋ, a ye bo, a ye wo le fo moolu ye. Halifa Sallah loota député buŋo to, a ko moolu bee ye ko, a ko fo ali lafita coup d'État le ke la baŋ? A ko bayiri a la sanji 5 maŋ baŋ, fo ali lafita coup d'État le ke la? Ɲiŋ Halifa Sallah. I banta koteke, i ye gerefoo wulindi, ate wo doyi moolu koteke, i ye gerefoo wulindi, i taata Korojin Buumu la buŋo to, i ye a jani. Bari biriŋ gerefoo ɲiŋ wulita, Adama Barrow niŋ a la mansakundaa, aniŋ mennu ye a loŋ ko wolu mu masiibo ɲinilaalu le ti, ko UDP-nkoolu maŋ manta, aniŋ ŋa kiritiyolu bondi. Wo tumoo le mu, i ye kiritiyolu bondi, Senegal ka wolu lelu muta, i ka a fo wolu lelu ye nervilu. Senegal le ka a fo wo siifaalu lelu ye nervilu. Kidoolu be i bulu, uniforme te i la, baaji te i la, tiisayitoolu be i la, niŋ i ye wo je duniyaa daa wo daa, wo mu crime le ti, wo mu crime le ti. Wolu faŋo ɲaa jarita le, wo dammaa dammaa jarita le ka mansakundaa samba kiitiya la, ka mansakundaa kiitindi. Bari doyi ɲaa ye wolu je le, Halifa Sallah be bori le ke nooma de. A be a fo la ali kana i buŋ kidoolu. Ali kana i, because muŋ ne mu, a ye wolu je wolu keta Serekunda boysolu lelu ti, anduŋ a la karte fayi kaabiiloo area moolu lelu mu wolu ti. Niŋ a ye a tara nuŋ wolu keta UDP-nkoolu ti, ali be massacre siifaa je la Gambia bankoo kaŋ, ali kijoo faŋo be bo la le wo. Niŋ a ye a tara wolu keta nuŋ UDP-nkoolu le ti, UDP ka mistake te, i bulata wolu kono nuŋ. Billahi wallahi, ali be massacre je la Gambia bankoo kaŋ, i be faaroo ke la fo i be duŋ na moolu la koridaa kono, i be moolu faa la. Anduŋ ite loŋ noo la jumaa lelu ye i faa. Because niŋ i ko soojaroolu le, moolu be a fo la i ye le, m maŋ soojari faani je la. Ŋa kurutoo, jiini kurutoo be a la aniŋ dendikoo. Luwaa koto bee ye wo loŋ ne nuŋ, Halifa Sallah ye a loŋ ne ko mansakundaa ye kuu kuruŋ baa le ke, muŋ ne ye a tinna ate be wo corrélation mansakundaa kono. Muŋ ne ye a tinna a maŋ kiitiyo kosi wolu kamma, a maŋ kiitiyo mawuli Adama Barrow kamma? Muŋ ne wolu maŋ Adama Barrow disqualify? Bari i te a ke la. I maŋ wo doyi moolu je. Niŋ i ye a jiibee, semboo be balance kaŋ, a be taa UDP le kaŋ. Itolu niŋ keloo le be UDP nooma. I ka a fo ko, n ko n tuloo be a la i be Mamadi Kante ɲininkaa la, i la moo doo le meŋ miiroo kaaɲanta, because ate la miiroo maŋ wara. A ka a fo ko, haa, wo le na Halifa Sallah, wo maŋ motoo taa, doyi députélu, wolu maŋ soŋ na motoo taa la. Wolu mu corrélation la mansakundaa moo, ate ka wo le kumoo fo. Bari ɲiŋ moolu be kooma jawo kaŋ le. N dulu ye a miira doyi moolu, wolu be i kalama le de, bari doyi moolu wolu te i kalama. Kuu kotoo kotoolu, sanji 5 tambi le, itolu ka wo le fo, people talking about this sanji 5. Kante be wo le kono. I niŋ Kante be wo le kuwo kacaa la. Ate ka taa corrélation mansakundaa fo. N ko nte wo biriŋ ŋa a moyi n jeleta de, n ko woyi m baa waali yoo. Ali m maakoyi, ɲiŋo koni foota a buloo foota a daakoo la. Dibi maŋ duŋ a buloo foota, bari hani niŋ diboo dunta buloo maŋ ɲaŋ na foo la daakoo. Bari Gambia i ka moo je le diboo maŋ duŋ feŋ fereŋ ne a buloo ka foo a daakoo. Je, doyi dipitewolu feŋ fereŋ diŋ be mansakundaa kono, i bee ye ɲiŋ motoo soto. Because i ye moto 15, moto 8 i ye wo le saŋ. Wo dipitewolu bee le ye ɲiŋ motoo soto. Hey, ali ŋa tooɲaa fo bankoo kaŋ. Ali ŋa a jiibee bankoo be taa la ɲaameŋ, meŋ maŋ ke taaɲaa kendoo ti Dukare. Ali ŋa tooɲaa fo banku diŋolu ye. Ali tooɲaa samba naŋ, ali ŋa bankoo bondi Adama Barrow niŋ ɲiŋ criminal kafoo, ali ŋa bankoo faŋo le faliŋ. Niŋ mansakundaa wo mansakundaa naata, billaahi wallaahi, i ɲaŋ na falindiroo ke la biriŋ libération la, fo a ye naa ke président la, a bee le ɲaŋ na faliŋ na. Biriŋ libération la fo a ye naa ke président la, moo wo moo i la daajikoo niŋ i la dookuwo history, wo le be i tu la i la dookuwo palaasoo. Niŋ i ye meŋ bo meŋ na history nooma, ŋa a je ko ite maŋ kuu bete taamandi, ɲaŋ ne ite bondi la wo palaasoo ɲiŋ to le. N baadiŋ Gambiyankoolu, ɲiŋ doroŋ ne mu Gambia la solution ti, n ɲaŋ na meŋ ke la. Talaari feŋ jamaa le be n dulaa to, kodi jamaa le be jee de. Anduŋ m be ɲiŋ fo la ali ye ko, Adama Barrow niŋ a la ɲiŋ sooraŋ mansakundaa meŋ ye a loŋ ko i be i faŋ ke kaŋ fentiye ti Gambia diŋolu la bankoo kodoo la. I be i faŋ ke kaŋ fentiye ti Gambia diŋolu la bankoo kodoo, duniyaa moolu ka meŋ dii la baŋ. Fo ka a julu naŋ ne baŋ, Gambia tooyaa la baŋ, i be i faŋ ke la fentiye le ti. Ali ye a miira na ɲinnu bondoo ɲiŋ dulaa to, a te ke la cakaani kuu ti de. Ko ɲinnu ye ɲiŋ kodoo puru ŋa i bondi ɲiŋ kunna. Puru ŋa ɲinnu bondi ɲiŋ kodoo ɲiŋ kunna. A be i la haajoo jaara kaŋ ɲaameŋ, wo te ke la jata juu jawoo ti. La ilaha illallah, wo ka jatoo juu jawoo ti. Ka ɲinnu bondi ɲiŋ dulaa to puru ntolu ye n na bankoo kodoo ŋa wo soto noo, ŋa freedomoo soto jee puru ŋa n na bankoo kodoo dookundi noo. A be koleyaa la. Doolaaroo miliyoŋ 29, Serekunda lopitaanoo wo maŋ duŋ jee, Serekunda lopitaanoo bee, Jammeh Foundation muumee bee, wolu doolu maŋ tambi doolaaroo miliyoŋ 1 faŋo la. Jammeh Foundation na wo bunduŋ wo lopitaanoo muumee bee, kodoo meŋ dunta a kunna, a maŋ doolaaroo miliyoŋo sii. Farafeɲe la wo lopitaanoo meŋ ali be kaawaa la, ali ka a fo ko Farafeɲe lopitaanoo ɲiŋ ɲaata le, Yaya Jammeh le ye a loo, wo lopitaanoo muumee meŋ dunta a kunna, a maŋ doolaa miliyoŋo sii. Badibu la wo lopitaanoo muumee bee, meŋ bee dunta wo Badibu ka meŋ na Sheriff Dibba Hospital, Barrow le ye a loo, meŋ dunta a kunna, a maŋ doolaa miliyoŋo sii. Saayiŋ wo miliyoŋ 29, wo lopitaani kiliŋo siifaa 29 puru ka wo loo State House, i be wo loo la State House ɲaadii? Gambia diŋolu, ali ali hakkiloo werenden de baŋ. Gambia diŋolu, ali ka ali soŋ Adama Barrow ka taaliŋ taaliŋo laa, alitolu fanaŋ doolu ka wo taaliŋolu muta, doolu fanaŋ ka a fo ko tooɲaa lem bayiri i be n na kodoo domo kaŋ ɲaameŋ. Adama ye juloo duŋ Gambia kunna, juloo meŋ ye a loŋ ko fo mumuriŋolu, i bee be a la. A maŋ a dookuu ke Gambia kono. N na saatoo fele a be faariŋ jiyo la, fulootoo be dulaa bee to, dinkoolu maŋ sii noo saatoo kono. Adama Barrow loota le, ŋa ɲiŋ fo n na audiolu to le, ŋa i fo n na audiolu to, n ko ali ye ko Adama Barrow loota le. A ko payipoo be wo le dadaa la ka bo biriŋ batuwaaroo, a fo teŋ ne, a ko biriŋ Abuko, fo a ye naki faroo kono, fo a ye naki Janala kootu la. A ko be jiibori sila dinkoo ke la jee ka taa baa kaŋ. I ye a ke le baŋ? Adama maŋ a ke. Wo kodoo, Adama be wo fo la luŋ meŋ na, a ko wo kodoo bee joota le. M maŋ a loŋ fo moolu ka kumoo moyi le baŋ. Ali ka ali kumoolu ɲiŋ lamoyi, ali ka ali kumoolu moyi, ali ka ali tenteŋ ka ali a jiibee. Adama Barrow promise and fail doroŋ, a la baaroo mu wo le ti. Niŋ a ye promise meŋ na, a ye kodoo soto jee, kodoo soto doroŋ, kodoo naata doroŋ, i ka a talaa le, i ye a kudee, i ye a fo a ye keebaa maa, ite faŋo te a fele. Bituŋ ɲiŋ doolu bee fanaŋ ye domandiŋ domandiŋ farasi, wo bula i la jifoolu kono. Ali puru ŋa ɲinnu bondi ɲiŋ dulaa to, a be koleyaa la le. Ka ɲinnu bondi ɲiŋ dulaa to, i be ɲiŋ kodoo meŋ talaa kaŋ ɲoo teema, banku diŋolu la kodoo meŋ i be a talaa kaŋ ɲoo teema, banku diŋolu la nafaa meŋ i be a talaa kaŋ ɲoo teema. I maŋ Adama Barrow je, niŋ i be kumoo fo la a ye meŋ niŋ luwaa ka taa, ka a fo i ye muŋ ne ite si soŋ wo la, fo i ye jii pajeeroo kono, i ye taama i siŋo la, i ye bula oppositionolu nooma. Adama Barrow ɲaa be naafuloo doroŋ ne kaŋ, ka i faŋ rich, ka i faŋ ke naafulutiyo ti. N na bankoo kodoo, ka i faŋ ke fentiyo ti jee. A ɲaa be wo doroŋ ne kaŋ. Bari ka a fo banku dookuwo, wolu ka laɲini a bulu le. A ka wolu farasiŋ farasiŋ ne puru moolu si wolu je, i ye diyaamu wolu la. Bari wolu nte Adama Barrow la palaanoo ti, n baadiŋ Gambiyankoolu. M buta jee, Brikama saatoo ɲiŋ fanaŋ fele. Jiibori sila dinka te Brikama saatoo kono. Saayiŋ ali ye a moyi le, i be kumoo meŋ bee fo kaŋ. N tuloo be a la i ko Abuko Nature Reserve. Ali be a loŋ na ko Adama Barrow le mu banku waafilaa ti. La ilaha illallah. Abuko Nature Reserve, saayiŋ a bi naa wo le wutu la, ka a bee waafi moolu ma. Ali ye paree. M buka caakaani kuma fo ali ye teŋ de. Abuko Nature Reserve ɲiŋ meŋ be jee. Abuko, Wo dulaa ɲiŋ, Adama Barrow lafita wo le te faŋo buusi la saayiŋ mansakundaa la, a be a bee ke la keno. Bayiri Adama Barrow mu banku waafilaa le. Adama Barrow mu state waafi, a be a ke la state. Anduŋ jee, billahi wallahi tallahi, n ka kumoo fo ali ye, ali ye ali hakiloo tu n na kumoo to. N buka caakaŋ kuma fo ali ye. Janniŋ Adama Barrow be n na bankoo dulaa bee waafi la, ŋa naa ke fail state, feŋ maŋ tara noo bankoo bulu. Ali kana soŋ wo la. Ali kana soŋ wo la, Gambia diŋolu, ali kana soŋ wo la, ali ŋa Adama Barrow bondi ɲiŋ palaasoo to. Ali ŋa Adama Barrow jindi. Ali ŋa kartoo fayi ŋa Adama Barrow, hani a balanta ŋa ɲapaa kaŋ ŋa a jindi, because a buka kartoo gaɲee. Moolu meŋ ka kartoo gaɲee, ŋa m paree kamma. Hey, Gambia moolu, hani Serekunda faŋo moolu le siyaata, Alhaji Umaru Njai niŋ a la moolu ti. You know. Doni niŋ ŋa a jiibee nambara kuwo be a samba la, ŋa a fo i ye n te soŋ na a la bii, n te soŋ na a la saama, n te soŋ na a la sinindi. Ŋa kartoo fayi moolu mennu ye taama niŋ bankoo la constitution luwaa la, bankoo ka taa ɲaameŋ i ye taama wo ɲaama. A buka wo ne cori saafo ŋa a fo ali ye. Kunuŋ fanaŋ, m be lamoyi kaŋ ne, fenkoo ɲiŋ na wo, a too bota n kono, talaŋ 1 kibaaroo meŋ, ɲinnu ka a ke, n si a fo 12 o'clock kibaaroo meŋ, Lamini Jara niŋ Lamini Sajaŋ i ka a ke. Wo kibaaroo fanaŋ, a kodoo ɲiŋ i ka a talaa le ka a bula i la jifoo kono, bayiri m bee ɲaa be a la le. Niŋ Adama Barrow maŋ lafi Gambia diŋolu la, Gambia diŋolu fanaŋ maŋ lafi a la, ali bee ye ɲiŋ miira baŋ, Adama Barrow bi taa noo China ɲaadii le? A ye senelaalu la kodoo taa, a ye fuwaaroolu la kodoo taa, a ye moolanjurutoolu la kodoo taa, moolu ka mennu joo ɲeti tankoo to ŋa a laa ɲoo kaŋ, Adama Barrow ye paasoo joo wo to, a ye taa China. A maŋ kuu ɲininkaa Gambia diŋolu ye. Adama Barrow, a maŋ a fo Chineseolu ye ko, n na bankoo moolu, bayiri ɲiŋ maanoolu bee jamaa ka bo China niŋ India le. Wo to ali ye dookuwo soto ɲaameŋ, ntolu fanaŋ niŋ faroo soto noo le, n si dookuwo ke noo jee. Ali ye m maakoyi wo la, Adama maŋ wo daani de. Adama Barrow taata China, a ye n na kodoo taa, a ye moolu paasi, a taata, a ko Chineseolu ye ko, a ko i ye jaa maakoyi, Qcell. A ko i ye Qcell maakoyi, ate ye wo le recommend puru i ye wo maakoyi, aniŋ wo buloo si duŋ businessoo kono noo ɲaameŋ, puru Gambia la telecommunicationoo, i si a dii wo la. Bari Adama Barrow ɲinata le ko, ntolu Gambia diŋolu faŋolu ye fansoŋ kamte, fenkoo soto, telecommunication company ɲiŋ soto le. I ye wo kodoo bee suuɲaa ɲoo koto, fo wo company ɲiŋ faŋo fele a be boyi kaŋ, wo le mu Gamtel aniŋ Gamcel. Adama Barrow maŋ a fo Chineseolu ye, ali ye m maakoyi ŋa n na ɲiŋ telephone company wulindi de. Bari a ko Chineseolu ye ko, ali niŋ Qcell ye buloo duŋ ɲoo bulu, Amadou Dia, ali niŋ wo ye buloo duŋ ɲoo bulu. Ali si a je ko wo le, ŋa wo le yitandi ali la duniyaa bee ɲaakoto. Chineseolu faŋolu ye a jiibee le ko, i ye a miira ɲiŋ duŋ maŋ stupid baŋ? Ɲiŋ naata bankoo le baŋ, fo a naata moo kuŋ kiliŋ naa le? Haa? Ka baŋ wo la koteke, a maŋ kuu daani Gambia diŋolu ye. A maŋ kuu daani Gambia bankoo moolu ye. Chinese bandiyolu be n na baa kono, be n na baa tiɲaa la. Chinese bandiyolu be n na baa kono, be n na baa tiɲaa la. Chinese bandiyolu be n na bankoo kaŋ, i be tiɲaaroo ke la, anduŋ Chineseolu ye a loŋ. I maŋ kuma noo wolu la karoo la. Chineseolu jaŋ, n na keɲoo be bo la jaŋ, keɲoo meŋ ye a loŋ ko a ka ke weeroo le ti. Black sand. Chineseolu, ali be m maakoyi noo la ɲaadii le ŋa ɲiŋ develop n na bankoo kaŋ? Ali be m maakoyi noo la ɲaadii le ŋa industry le create n na bankoo kaŋ, puru n na bankoo diŋolu ka taa niŋ baaki welle, ka i bula baajiyelu la, wo ka jamaa fayi kono? Adama Barrow maŋ wo ke de. Bari a ko i ye, ali m maakoyi lopitaanoo to, because niŋ n kuŋo ye n dimi, wo n na musoo kuŋo ye a dimi, a kana finti n fee State House, wo lopitaanoo si tara State House. Naata moyi moo kalantaŋolu niŋ moo hadaaɲirilaalu, wolu ka a fo ko Adama Barrow ye wo meŋ daani teŋ, wo lopitaanoo wo beteyaata le, haa, state kaadiɲolu, wo lelu be jaara la wo to. Ɲiŋ ɲoŋ kuma kuntaŋ ne be keeriŋ. State kaadiɲolu fo wo maŋ bo ntolu lelu bala, banku diŋolu. State card. Wolu maŋ ntolu bo, Banjunu lopitaanoo faŋo niŋ Banjunu State House te. I ye a miira wo faŋo ye montoroo miliyoŋ 5 taamoo a ye wo siŋ. Wo lopitaanoo ɲiŋ, wo maŋ dedaa noo biriŋ tubaaboolu ye a loo, Saa Dawuda la looroo waatoo, fo m be bii meŋ to, wo lopitaanoo feŋ maŋ faliŋ noo jee. Lopitaanoo ɲiŋ, a maŋ dinkiraa kendoolu soto. Lopitaanoo ɲiŋ faŋo, jiyo faŋo ka manka a kono. Jiyo. Moolu ɲaŋ ne i faŋ topatoo la même. I ye taa lopitaanoo to puru i ye booroo ɲiniŋ jee, i ye kendeyaa. Bari i ka taa lopitaanoo to, i ka taa i ɲiŋ neŋ kuuraŋ kesoo la, because jee maŋ seneyaa, jee maŋ tara beteyaariŋ. Jee hani kabi moolu ka loo wo la, i ka a fo ali ŋa Adama Barrow le support, Adama Barrow le mu president kendoo ti. I ye a miira atolu te kodi supportoo la kodoo, because kodoo le ka duŋ ali la jifoo kono, because ɲaa be moolu la le, moolu mennu ka munna ko Ismaila Ceesay, meŋ ko, a ko ŋa a loŋ m be Adama Barrow tomboŋ na waatoo meŋ na, n ɲinata le fo m be siinoo la wa. Wo Ismaila Ceesay kiliŋo bii wolu le ka naa wuli ye a fo koteke, ka a fo ko Adama Barrow ɲoŋ moo kendoo, wo maŋ soto Gambia bankoo. N ko moo, ali te i lamoyi la moolu la kumoolu la baŋ? Safeeyindiŋ meŋ be kodi domoo la Adama Barrow kooma, wo ka a ke moo kendoo le ti. Yoo, niŋ meŋ maŋ kodi domo dulaa soto jee Adama Barrow kooma, wo ka Adama Barrow muta ko a maŋ ke moo kende ti. Ɲiŋ ne be keeriŋ. Bari Adama Barrow le maŋ ke moo kendoo ti, because a la taaɲaa ka mansakundaa samba ɲaameŋ. Ntolu Gambia diŋolu ye wo le jiibee, ŋa a la kendeyaa baliyaa je wo le to. Ŋa a la kendeyaa baliyaa je wo le to. Adama Barrow ye n so feŋ wo ferendiŋ na, a si a joorindi. A ye n na fenkoolu kafu, a ye n na ɲetitankawolu kafu, a ye kuwo bee kafu. Saloolu meŋ faŋo ye a loŋ ko Chinese-olu ye n so siloolu meŋ na. Siloo faŋo le mu de, a ɲaaŋo mata wo le la. Bari niŋ saloo be daameŋ, niŋ i be kuntu la, i be wo siloo taa la, a ka i joorindi a la, basenkoolu i ɲaata a la. Chinese-olu, a ye tentulu daa, a ye i jayi, a ko ali ye n so siloo meŋ, ali ye n maakoyi meŋ. N ko ali tuloo be ɲiŋ lopitaanoo fanaŋ na, ko i ye a so a la dolaaroo miliyoŋ 25 lopitaanoo. Nte be a tara lopitaani ti, dolaaroo miliyoŋ 29. Dolaaroo miliyoŋ 29, wo nte be a tara ti. Wo nte be a tara lopitaani ti. Atolu niŋ Ala niŋ kiilaa teema, wo si loo noo State House wa? Wo kinoo be mintoo, fondoo be taa loo la MacCarthy Square. Fondoo be taa bundiŋ kuntaŋo doo le loo la, buŋo meŋ ye a loŋ ko a maŋ tambi doolaa 100,000 la. So, wo tumoo i si naa miliyoŋ 28, miliyoŋ 900,000, i ye wo bula i la jifoo kono, i ye a talaa ɲoo teema. Wo lanti i be a defend kaŋ, because i ye a je le ko talaari feŋ jamaa le be ɲiŋ dulaa to, kodi jamaa le be jee. Adama Barrow faŋo bota wo kalama le ko ɲiŋ be ɲiŋ ne ke kaŋ. Yoo, woto Adama, niŋ meŋ ka a miira ko Adama niŋ a be jefee jefee la le doroŋ niŋ a ye talaa, n si wo fo ali ye Gambia, UDP-nkoolu, aniŋ moo wo morondiŋ keta hameŋ moo ti puru ŋa Adama Barrow bondi semboo to. Because i la feeroolu hani kabi i be i taamandi la le. Bayiri Adama Barrow ye a loŋ ne ko a be ɲiŋ siyo meŋ to, a ka ke moo doolu ye jaakali kuwo le ti. Haa, because i ye i la karteo fayi moo ye, i maŋ a fayi moo ye, i ye naa a je a kaɲeeta, a ka doolu jaakali le. Domandiŋo meŋ ye a fayi, a keta wolu fee ko moo jamaa le ye a fayi. A ye ɲiŋ dulaa ɲiŋ is very critical. Moolu jee, bari ntolu ye a fahaamu le, kaatu ŋa a je le ko population-o meŋ be Gambia bankoo kaŋ, aniŋ karte kesoo meŋ ka konti, aniŋ kuwolu ka taama ɲaamiŋ, i ka kuwo dundi hakkiloo la ɲaamiŋ, i ye kuwo duŋ, i ye a nuŋ hakkiloo la ɲaamiŋ, wo kuu nuundiŋo hakkiloo le fanaŋ ka wo kuu nuundiŋo bondi. N baadiŋ Gambiyankoolu, niŋ i ye hakkiloo taa, i ye feŋo maabo, hakkiloo le fanaŋ ka wo ɲini, a ye a fintindi. Woto m be ɲiŋ fo la ali ye ko, niŋ n ka a fo ali ye ko Adama Barrow maŋ gaɲee, Alhaji Omar Njai, wo le ye Adama Barrow gaɲeendi. Bari baa, ali fee ye a fele faŋ, Gambia ɲoŋ saba be Senegal kono le. Gambia ɲoŋ saba be Senegal kono le. Senegal ye i la kartoo fayi tili kiliŋ. Gambia ɲoŋ saba be, a ɲoŋ 10 be, n si a fo a ɲoŋ 18. Gambia siifaa 18, wo le be Angola kono jaŋ. Angola la karte fayoo tili kiliŋ. Soomandaa janniŋ wuraaroo, moo bee ka resultoo loŋ, ka a loŋ jumaa le gaɲeeta. Jee Gambia daŋo ɲiŋ be dooyaariŋ teŋ, ali bee si laa wo le la ko niŋ naafikiyaa niŋ faniyaa fo te jee noo. Muŋ ne ye a tinna Gambia la karte fayoo bi taa fo tili 2? 48 hours. Fo meŋ siyaata wo le. Gambia la karte fayoo. Ali si a loŋ wo le la ko tooɲaa maŋ tara taamandi kaŋ jee. Yoo, anduŋ Gambia la karteo fayita ɲaameŋ, n ka ɲiŋ meŋ fo ali ye ko karteo suuɲaata le. Karteo meŋ fayita karte fayi bokisoolu kono, aniŋ karte kesoo kontoo meŋ Alhaji Omar Njai ye a dantee rajoo to aniŋ televisionoo to, i maŋ ke kiliŋ ti. Ntolu ye n na karteo meŋ fayi, Alhaji Omar Njai maŋ wo dantee. Karte kese kotoŋo, ate ye kartewolu meŋ dantee, wolu ye wolu dedaa le, i ye wo dedaa le, i ye a bula data kono, karte fayiliŋo le mu i ye wolu dantee, wo le naa a ka a faŋ ke komeŋ ate be siirariŋ ne, niŋ i ye a jiibee waatoo doo bee, a ye a faŋ ke komeŋ ate mu moo kendoo le ti, a ka a faŋ ke ko ate be Alkuraana karaŋo le la. Muŋ na karte fayi kontilaa, n ko i ye a miira Gambia. Wallahi Gambia, ɲoo neenoo meŋ be Gambia faŋo, nte maŋ a fahaamuyaa. Hadamadiŋolu ka ɲoo neenee, doolu be jee wolu la ɲoo neenee kaŋo ke komeŋ misilimeyaa. I ka i faŋ nakindi misilimeyaa la. Haa, i ye i faŋ ke kawandilaa baalu ti, wo i ye i faŋ ke selilaa baalu ti, a ye a tara suŋolu, jeenalaa, tapallewo, dolominnaa baa, i ka wolu doolu le je, Gambia bankoo kaŋ wolu le ka i faŋ, luŋ wo luŋ i ka wolu tara siiriŋ misiroo le kono. A doolu be jee. A doolu be jee. Haa, bayiri Gambia, niŋ taamoo maŋ ke moolu maŋ wo loŋ, ntolu ŋa moolu je le, mennu ye a loŋ ko Anangoolu. Wolu la misiri daa la, dolo baaroo le be jee. Alimaamoo faŋo ka naa le a ye doloo miŋ, wo koolaa a ye taa misiroo to, a ye taa saloo la. Anankoolu be wo ɲaama, niŋ moo morondiŋ taamata, i ye n na ɲiŋ audio i ye a lamoyi, a be a fo la i ye tooɲaa la, Anankoolu be wo le ɲaama. Hani Pointe-Noire la misiroo meŋ faŋo be jee, misiroo niŋ dolomiŋ dulaa be ɲoo bala. Wolu maŋ dolomiŋo ke komeŋ wo ye misilimeyaa tiɲaa le. Yoo, Gambia ntolu duŋ ka a je le ko, niŋ ŋa moo meŋ je saloo la, wo te kuu jawoo ke la. A ka a tara salilaa doo be jee, wo mu naafiki baa le ti. Moo doo ka sali naafiki baa, i ka moo doo je a ka sali naafiki baa. Haa. A keekuwo jawuyaata, a masiiboo baa la. Yoo, doolu be jee, niŋ ŋa wolu je i ye dendi kabaa duŋ, ntolu Gambia faŋo doolu be jee, i ka moo muta dendi kabaa la. Wo palaasoo. Ka a fo ɲiŋ mu minisita ti. Ite ɲaa be minisita doo la, wo ɲiŋ moo fuuriŋo faŋo te Gambia bankoo kaŋ. Ite faŋo niŋ i ye wo maarii daajikoo loŋ, minisita doo be jee. Niŋ i ye wo minisita doolu daajikoo loŋ, billahi wallahi, hani buloo i te a duŋ na a bulu. Niŋ i ye a daajikoo loŋ, meŋ maŋ hame n kuwo ti, hani buloo i te a duŋ na a bulu. Yoo, moo siifaa, moo kuntaŋ, moo kuntaŋ, moo kuntaŋ siifaalu. Wolu jamaa le be Adama Barrow la mansakundaa kono. Because tubaaboolu ye meŋ fo le mu. I ko i teeri fo n ye, n ŋa i daajikoo fo i ye. Woto Gambiyankoolu, ali ŋa feeroo fayi, ŋa moo kendoolu ɲini, ŋa moolu tomboŋ, moo kendoo sotoo koleyaata le de. Haa, moo kendoo sotoo koleyaata, bari moo kendoolu be jee le. Ali ŋa moo kendoolu ɲini, dukare, ŋa n na bankoo dookuu, ŋa bo ɲiŋ alihaalayaa ɲaama. Niŋ wo nte kodoo meŋ dunta Gambia bankoo kaŋ bii, bii niŋ i ye a daamuta London koona wo area la, ka jii wo la fo a ye futa boholu Bundung na wo area, bii a tara wo siloolu bee manata. A bee keta manoo ti, a bee keta koota dinkoo ti. Jii buka loo jee. Ka a naki wo la fo ye naki Sabiji la. Fo a ye naki Coastal Road sila baa la. Bii a tara a bee manata. Bari hani i buka wo ke de, a kodoo ɲiŋ ka a talaa le, i ye a bula i la jifoo kono.